Hey, yeah. Whoa. Nini hamjak mau angle kelejak Nini goron le kung hai nai thok jak Bini hamjak mau back fly tong na Bini motom bai motom hai tong na Bini hamjak ma bai kajak hai tong na Bini hunai no sini jak sina Bini hamjak ma ni bagai kebang ma Funu baya boleh bini kani hamjak ma Ani hamjak ma boleh tak berkelak za Kapan kado syuti boleh tinggi hamjak za Boleh gana-gana tong na muncul jago ani Sabang baik ke tali hopang sabang ngawet ini Ujung-ujung mana boleh ano man jago Kisah aksa leke bini kali gini jago Muncul jago lama kalau baksa himlai nani Ani ya kromo yungol baksa tong lai nani Tong toko bini hamjak ma no mani Asyik hamjak ma beri ke hamana Ale nuka bini kuwi hamjak ma Ani bagai kuwi bini hamjak ma Nugi mainnya boleh kisah misha fano ano Bui bai kisah misha gana atuk jak fano Bini nai thong mano ang leke bo bai subaya Musi busa hai boleh nai thong mani kubaya Mukhang bini kiting lek Mokol bini kiting lek Kubi no bono ang leke bo bai subaya Bushu belum ni lili kum hai ani berok ni bishing abu hai Bushu belum ni lili kum hai ani berok ni bishing abu hai yeah Muchang mani boleh white good to dress by Nunggu yang itang ang le hypnotize Romai naik bini norong duduk syak no Nadang mainan tang ang syak bang no Nini hamjak mau ang le kelejak Nini goron le kum hai nai thok jak Bini hamjak mau back fly tong na Bini motom bai motom hai tong na Bini hamjak ma bai kajak hai tong na Bini hunai no sini jak sina Ruka ang bubono hamjak ma Kapang bayani yoku bui hamjak ma Manggalang buhay beri ang Nai tugui osong saro Bini juli mau tong wani bagi hamjak ma tong iyo boleh anu joli ma Korongi hamjak mau joli ma tong ma Nubjak wa aro kuwi bekani hamjak ma